Proverbio, búscalo, piérdete en tu centro, trunca los versos sobre este centro. Voy yendo hacia el cielo, sin violencia y sin consuelo. Dámelo, solo búscalo, siéntelo. Voy a mi féretro, busco mi cadáver y me lo llevo al pecho. El sigilo y el silencio, aspiro a verlo. Yo, detrás de estos cognitivos verbos, detrás de los silencios, tú deja que plasme el mensaje de lo eterno. Dios me visitó a mi cuarto. Dios es sobre el sample, buscando sentirse, mostrarse, buscarse en el origen, sin disfraces. En los eclipses, las lunas, las noches, pasa el tiempo rápido, y mi pecho lánguido, rostro febril y pálido, sin sentirse, buscando estos eclipses. Yo camino en este desierto virgen, voy al punto, estoy detrás de mi conjuro, pienso en el futuro. Yo no tropiezo, pero a menudo pienso, me pregunto todo, yo me lo cuestiono, razono sobre el artefacto intenso. Yo. Siente el diálogo de la verdad. Estoy buscando versatilidad mientras contemplo la mar con sus oleajes. Mientras recursos traje detrás de los disfraces del silencio. Las nubes no se ocultan en mi pecho. Aprendí a ser dulce en el amargor de las nubes azules. ¿Dónde estás? Pero no me encuentras. No buscas todas estas letras.